Eccolo. Ancora? Eccolo. Grande Caro! No, no, io vado a Villazzano dopo. Sì, sì, sì. Hai sentito che è finita? Ok, dai. Buona.